Yesu uja kunganiza kuti wakuti wapa chikidwa uja wakuti kumachita kuti Yesu sana ali ndani kumachita kuti Yesu sana ali ndani ndio kuti wapa chikidwa uja wakuti Aroma jana mpachika wakuti Yesu amafanana ndi wakuti Ahebrew 5:7 iye adapereka mapemphero ndi mapembedzero ndi kulira kwa kukulu kwa misonzi kwa iye amene adakonza kumpulumutsa muimfa ndipo zidamveka popeza iye adaopa Mulungu akati pepala la pulumutsidwa ku moto lapyasi linapi kumene adapembele Yesu ku Mateyu 26:36-40 adanena kuti Yesu Getsemani ndipo Yesu anapita kumalo otchedwa Getsemani nati kwa ophunzira ake bakhala ndi apa ndipita uko ndikapemphere ndipo adamtenga Petro ndi ana awiri Azebedayo nayamba kugwidwa ndi chisoni ndi kutedwa nzeru nati moyo wanga uli wozungulidwa ndi chisoni chakufika nacho kuimfa kalani pano muchezere pamodzi ndi ine ndipo adamuka patsogolo pang'ono nagwa nkhope yache pansi napemphera nati Atate nanga tinkuteka chikho ichi chindipitilira ine simonga ndifuna ine koma inu atadza kophunzira ache anawapeza ali mtulo nati Simon Petro kutero kodi simungati kuchezera ndine mphindi imodzi chezera ndikupemphera kuti mungalowe nkuyesedwa mzimu tuli wakufuna koma tupili lolefuka Yesu akupemba kuti imfa intani amafuna Ivi ni Mulungu kulakwisa anthu ziko lino la pansi ndikuntenga Yesu kuti atenge machimo a ziko la pansi anthu wonse awafele machimo Yesu amakwira ntchito ya Satana kwati ziko lino la pansi amene angapezeke ndi machimo ali ndani ndiye Mulungu poona kuti ziko la pansi anthu lili machimo atumize Yesu anyamula machimo anthu wonse kuti Yesu kulachiwoza akalowa kuti ndiye kuti Yesu amakwira ntchito ya ndani nangati Yesu anabwera pa dziko lapansi kwafela anthu kuti awochotsere machimo ndiye kuti Yesu akutandizira ndani pamene chifukwa machimo akugwira ntchito limodzi ndi ndani wogwira ntchito yabwino akugwira ntchito ndi ndani tsono Mulungu akaona kuti anthu akulakwa kokalowa ndi kuti ndiye Mulungu waona jehena waika paradise waika ndiye poona kuti anthu alakwa akufuna kuti anthu asakalowe ku moto wopangidwa kalewo siziteka kulowa kumoto kulipo kulowa kumoto kulipo 1 Korinto 15:15 tiye ndiponso ife tipezedwa mboni zonama za Mulungu chifukwa tinachita umboni kunenera za Mulungu kuti anamuukisa Khristu amene amanena kuti Yesu anauka kwa kufa ndi wachani chifukwa Yesu yosana tani chifukwa chake muchiziwa inu simunamve kuti Yesu azabweranso pa dziko lapansi Ahebrew 9:27 verse 27 Ahebrew 9:27 verse 27 tiye nganga popeza kwa ikikatu kwa anthu munthu ayenereka kufa kamodzi ndipo akafamo ndiye tionerana kusogoloko kuti Yesu mukutiuza pano kuti Yesu anatani koma akafa munthu chimafunika chani mutiuza chimo limene anamuweruza Yesu atatenga machimo athu kupita kumwamba kuti atakumana ndi Mulungu atazeza machimo anamuweruza motani nanga Yesu anaenda bwanji Yesu yu anayenda bwanji 2 Korinto 12 verse 1-3 tiye Paulo akunena kuti ndiye nera kuzitamandira kungakale sikupindulika koma ndidzaza kumasomphenya ndi mavumbulutso a Ambuye ndidziwa munthu wa mwa Khristu zitapita zaka 19 ngati mtupi sindidziwa ngati kunja kwa tupi sindidziwa adziwa Mulungu anamtsombola anankwatura woteroyu Exactly. Luka 23:43
Luka 23:43. Luka 23:43. Luka 23 verse 43. Tie. Angaga 43 malingana ni hao. Tie. Ndivyo hii. Ananena. Iyana nena naye. Indetu. Ninena ndiwe. Lelo lino uzakala ndine mparadiso. Ndio kutapa Yesu alikuchani. Yesu alikuchani. Quran 457. Zibomo kwambili ya mufti atu, a president adawa association ikomaso, chairman woma trustee, amene mwaturukira pompa anotakula ndi aziko mkwambili. Tie. Exactly. Ndikulankula kwao konena kuti ife tidamupa Mesia Yesu mwana wa mamuna wa Maria, mtumiki wake wa Mulungu, koma iwowo sada mupe ai, ndipo sada mpachike ai, koma mawonekedwe a Yesu anaikidwa kwa muntu wina. Tie. Kwa mena matsusa zaizi ndi wokaika iwazatsi wachina chiri chonse ngani yake. Ndiye vantu amaganiza kuti muimfa Yesu chipulumutso chili mwandani. Yesu akukana atu kunyamula machimo wa muntu padziko linopasi. Ndintoona mu 24:16 atate asapedwere ana ndi ana asapedwere atate. Muntu yense apedwere chimo lake. Tisampangira nganza Yesu timpachika bantanda kuti machimo adziko linopasi azigololo, akuba, aufiti, anyamule Yesu. Yesu mwini wakeso akukana. Yohane 8:34. Yohane 8:34. Yohane 8:34. Yesu adayanga iyo nati indetu ndinena kwa inu yense wokuchita chimo wochita chimo kapolo wandani Simoni ujasumu kumuzi wa udindo wake mumuziwe. Luka 23:38. Simoni wafa uji. Luka 23:38.